Kambuni ya kubwithia mutu ya Kavagara ni ikinyite nteere cia Tharaka kenda ukinyithia mwago jwa mutu juu nteere iu. Akari ni baciumiritie na wingi kenda ukenderea na kiama ba kambuni baria babekirite wirane bwita na mbere bubwithiria mutu jwa kiwango kia iguru. Makena Mbabu narethaniritie na kambuni ii nteere cia Tharaka. Umunthi akari ba Kano Marimanti na Mukothima kaunti ya Tharaka Nithi ni beumiritie na wingi kwionera mwago jwa timu kuma ki mutu wa Kavagara. Baingi bakionekana gukenua ni mwago uyu, na nkinya gutonyera gwikenia. Muthekania Kiambambe kuuma gitimu ino ya Kavagara, kiuga be kaunti ya Tharaka Nithi kuretera ekari mwago jwa mutu wa Kavagara. Kiumia giki kionthe turi kaunti igwitwa Tharaka Nithi, kaunti ciro 13. Turi aja niuntu bwa mwago jwa Raha Premium, yaani Kavagara. Twauga antu ba Marimanti iba bata tutarara turiungite Tharaka Nithi kairi. Marimanti batona kirori gikinene kibareterete kugurua na mwago jumwingi jumite kambunine yetu itwa Joy Millers, baria ni athithia ba biakuria bia binadamu biitawa Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano, na kinya biakuria bia nyomo kana nyamu iria turithagia nja biitawa Joy Max. Ukigwetwa ta mutu mwega wa kuruga na ua. Augite mutu uyu gutikuo utikwonekana. Antu bathi na mbere na gutumira niuntu ni ugwikira nkinya inya mwiri wa muntu. Twabera riria weta ndukene iria iri akui na ugwe, ukauga mutu, uga Raha, ukauga kira, ongera Kavagara. Usiseme unga, sema Kavagara. Na sisi, one, sisi ndio Kavagara. Weta supermarket, weta ndukene, ukenda ng'ombe ciaku citwa gwita iria ari kuuga caa, cirumagia kamutu ga gwitwa Joy Max Kavagara. Ukona Kavagara, wonete na Kavagara, umenya juu ti jwetu, nontu mutu juju nya antu baria, antu baria baitaga ngugi na aria mujengone, na ngugi cia thoko, ngugi cia inya, ugatua kuruma Kavagara, nukugia gintu gitawa power. Utikwenya undita nkiujura kibutine ki giakwa. Ekari baria bareumiritie kwona mwago uyu ni bacokeretie timu ino nkatho niuntu bwa kubariungira, bakiuga bakathi na mbere na gutumira mutu uyu wa Kavagara. Nkenera antu bau ba Kavagara bakeja Marimanti gututhomithia mantu ma Kavagara. Aya, si lazima ukuwe na maso, si ni kweli? Kama nkima. Ngihana ngahanaga na Kavagara daily. Ndeta ndukaine ndigitagia mutu, nditagia Kavagara yenyewe. Kavagara kukuja huku, tunasema ni asante sana, karibuni tena. Nkiripotera Weru TV kuuma Tharaka, mbita Makena wa Mbabu.